Regarde là. Ouais, il va récapituler. Il finit le récap, après c'est nous. Parti, hein ? Ouais. Here mā, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻO tō ā te ʻāpeʻe tāmau mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻo tā tātou ia e tuatāpapa mai i teie nei poʻipoʻi. Terā vāhi, terā vāhi tei reira atoʻa ʻoutou, ʻia ora na maitaʻi i teie nei mahana. ʻO tō atoʻa te faʻaroʻo atoʻa mai nei, mai niʻa mai tā ʻoutou nei mau ʻāfata roro uira. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, tei roto ānei i te fare maʻi, i roto i te fare tāpeʻaraʻa. ʻIa maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie nei mahana, te vāhi tā ʻoutou e pārahi nei, e ʻia aroha mai ā te Atua ia ʻoutou. Tei te mau motu atoʻa, roto ānei i te tuhaʻa Matuita mā, Tuhaʻa Pae mā, Raro Mataʻi mā, i Niʻa Mataʻi nei, ʻoutou atoʻa ʻo tē faʻaroʻo atoʻa mai nei i teie nei haʻapurororaʻa, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. I rotopū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, e fāriʻi mai tātou te ʻorometua Didier, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārerei faʻahouraʻa. E, ʻia ora na, ʻia ora na Ana, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa parau nā tātou nei. ʻIa ora na pāʻatoʻa ia tātou. ʻOia atoʻa tō tātou mau tāvini atoʻa i muri i te mau pitopito, ʻo rātou atoʻa tē haʻa nei i te mau mahana atoʻa, ʻia ora na atoʻa. Terā ia. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Tā tātou tuhaʻa teie nei poʻipoʻi, te parau hoʻi ia nā tā tātou tumu parau, parau rahi, teie ia nō teie tuatātoru, te hiʻoraʻa, te hōhoʻa, te taipe, e nāfea ʻia tuatāpapa i te parau a te Atua. ʻO rā tātou haere atu i mua, e ani roa ia ʻorometua, nehenehe ānei ʻoe e tuʻu mai tātou i roto i te pure, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou. Māuruuru maitaʻi. Tō mātou Metua, faʻahou ā ʻia tauturu mai ʻoe i tō ʻoe nā tāvini nei i roto i te arataʻiraʻa parau. Tauturu mai, i te iʻoa o Ietu Metia tē pure atu nei. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua. Te parau nō teie, te parau rahi nō teie hepetoma, te mau nūnaʻa, ʻoia hoʻi te tuhaʻa hōʻē. ʻĀreʻa te piti tō te tuhaʻa ra, nō teie ia hepetoma i mua. E tā tātou ʻīrava i hōroʻahia mai, tei roto ia te Taniera, te pene 7, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra ē, ʻua hōroʻahia mai ra te mana, e te hinuhinu, e te pātereia nōna, ʻia auraro mai te taʻata atoʻa, te mau fenua atoʻa, te mau reo atoʻa iāna. Tōna mana, e mana mure ʻore ia. ʻEita tōna pātereia e mau. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua, teie nei taiʻoraʻa. Tē faʻahaʻamanaʻo atu nei au, tātou i teie nei poʻipoʻi. Nō te mea e faʻaharuharu noa ra teie tā tātou. ʻAita ia tā tātou mau manaʻo e nehenehe e hōroʻa mai. Nō te mea, e nehenehe atoʻa ra ʻoutou e faʻaroʻo noa mai nā roto mai te rātio. Haere mai ia tātou, i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻorometua, te hōʻē māramarama nō te mau ʻētene. Te uiraʻa nei, ʻorometua, ʻo vai teie mau ʻētene? E parauhia ra i ʻō nei, e i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi, ʻaita te Atua i haʻamau i te hōʻē nūnaʻa ʻĪteraʻera, mai te ʻōpuaraʻa mātāmua i faʻahapa i te toeʻa o teie nei ao, nō te faʻaoraraʻa ia rātou. Parau mau, mea pinepine tō tātou mau manaʻo, e faʻahapahia ra e tātou i mua i te haereʻa o ʻo te parau-tiʻa o te tahi mau atua taʻata. Teie nei poʻipoʻi, e taiʻo mai ā tāua i te ʻĀpōtarupo. ʻĀpōtarupo. ʻĀpōtarupo 14, ʻīrava 12, teie poʻipoʻi ʻorometua. ʻĀpōtarupo, pene 14, ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra nei ʻorometua, teie te faʻaora maʻi o te feiā moʻa, ʻo te tāpeʻa i te parau a te Atua, ʻo te faʻaroʻo ia Ietu ra. E aha te manaʻo nō tāua i ʻō nei ʻorometua? E nō te māramarama ra teie parau, e au hoʻi ʻia hoʻi i roto i te Faufaʻa Tahito, te puta mātāmua i pāpaʻihia, i roto i te taime poieteraʻahia e te taʻata nei ïa. Hāmaniraʻahia e te taʻata mea maitaʻi ra, pauroa te mau mea atoʻa mea maitaʻi. Te taime i ʻore e faʻaʻite faʻahou ē, te taime ïa i fāriuraʻa e te tariʻa te vāhi e ʻeiaha. Mea pāpū maitaʻi tāna parau, ʻeiaha e haʻuti terā rāʻau, ʻaita rā ʻua haʻuti i te reira, ʻua oti ʻua tupu ïa. Te mea ïa e orahia ra i teie mahana. E ʻia hiʻo mai tātou i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, e ʻite mai tātou te pene 5, Tenete te pene 5, Tenete te pene 4. E ʻite mai tātou te parau ē nō teie huaʻai a Taina. E roto teie huaʻai a Taina, e ʻitehia ra, tē ʻitehia ra hōʻē ʻohipa i tōna ra tau. Tē ʻitehia ra, e taiʻo na mai tātou i te ʻīrava, ʻia taiʻo na mai tātou i te ʻīrava 19, ā? Tē ʻitehia ra ʻōna nei teie hōʻē tamariʻi tā Taina, e piti vahine tāna, hōʻē ʻohipa terā ʻaita i ʻitehia i mūtaʻa iho ra. Te auraʻa ra, ʻō nei ra te parau nō te faʻaea ra e rave rau rahi vahine, ʻō nei ra ʻua faʻahitihia, i ʻō ra. ʻA mai te ʻīrava 22, tē ʻitehia ra teie hōʻē o tāna huaʻai ʻo te ʻohipa hāmaniraʻa ïa teie mau ʻohipa ʻoia teie mau ʻohipa mauhaʻa tamaʻi ānei, hāmaniraʻa teie mau mauhaʻa ʻāuri nei. E tē ʻitehia ra ʻōna nei, e tē ʻitehia ra ʻō nei ra Tenete, te taʻa-ʻē-raʻa i te parau. ʻAita ʻōna i vai noa i reira. I nā mua faʻahou atu i tō rātou iho metua iho, te parauraʻa nō te haʻamoriraʻa. ʻIa hiʻo na, ʻua ʻāfaʻi mai ra te ʻāpera ra o Taina, ʻua ʻāfaʻi toʻopiti atoʻa ra te hōʻē tūtia, mā tō rāua ʻāʻau atoʻa i te Atua. Teie nei rā, ʻua tiʻahia e te Atua te hōʻē tā ʻāpera ïa. I ʻō tātou e ʻite e tā ʻāpera, ʻaita ʻōna hinaʻaro tā Taina, nō te mea, ʻo Taina te hinaʻaro ʻāfaʻi ʻia au tāna hinaʻaro i te Atua. Pāpū, tōna ʻāʻau taʻatoʻa tei tāpae. E ʻere rā tā te Atua tei tiʻahia, te mea ïa tā ʻāpera ʻo tei tiʻahia. ʻUa ʻite tātou te ʻāʻamu i muri mai. Mai tā tāua i hiʻo mai te huaʻai a Taina, teie tā tāua i hiʻo mai parauraʻa e ʻua faʻaea te vahine, e piti vahine, e ʻua hāmani mauhaʻa tamaʻi, e tē ʻite-atoʻa-hia ra te hāmaniraʻa te mauhaʻa ʻupaʻuparaʻa. E ʻia tāhuri mai tāua te pene 5, te pene 5, tē faʻahiti faʻahou ra te parau te fānau-faʻahou-raʻa mau ʻĀtamu, e tā rāua Eva, e huaʻai faʻahou tō muri mai tā rāua i haere mai. ʻIa taiʻo mai tāua pene 5 ʻīrava 24, tē faʻahiti ra te parau nō Enota. Enota te hōʻē teie ʻo tei ʻāpeʻe noa na i te Atua. I roto i te mau faʻanahoraʻa, e te haʻapāpū ra te parau ē, ʻaita ʻoia i pohe, nā te Atua iho i rave iāna. Tē ʻitehia ra mai te ʻōmuaraʻa mai iho ā te parau, tē vai ra e piti pupu. Tā tātou terā haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma te parau ïa nō te hōʻē nūnaʻa. E piti pupu teie, hōʻē nūnaʻa teie ʻo tei ʻāpeʻe nō te hinaʻaro o te Atua, e hōʻē nūnaʻa, ʻua ʻāpeʻe ʻōna i tōna ra mau hiaʻai. E te ʻohipa ïa i rāterehia mai i roto i te roaraʻa tau, i roto i te roaraʻa tau, e te uʻi atoʻa, tē vai ra noa hoʻi, ʻua vai noa teie pupu taʻata a te Atua ʻaita ʻōna i hiʻa. ʻAita ʻōna i hiʻa. Hiʻa nei hoʻi te parau te aha, tā ʻīrava ïa tā ʻoe i taiʻo mai. Hōʻē pupu taʻata terā tā ʻoe i taiʻo mai i roto i te ʻĀpōtarupo pene 14 ʻīrava 12. Hōʻē pupu taʻata terā ʻo tei ʻāpeʻe nō te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai i te taʻata nei. Nō te aha te Atua i hōroʻa mai te mau faʻanahoraʻa, hōʻē rāveʻa poto roa, hōʻē pāhonoraʻa poto roa nō teie parau. Maoti rā te roaʻaraʻa ïa taua oraraʻa tā te Atua i faʻanaho mai. ʻIa taiʻo na mai tāua roto ia Ioane pene 14, pene 14 ʻīrava 23. Tē nā ʻō ra te parau a te Atua, ʻo tei haʻapaʻo i tāʻu nei mau parau e arohahia mai e tāʻu Metua. Mea pāpū mai te parau, ʻia faʻahiti ʻōna teie parau, te auraʻa ra, tē vai atoʻa ra ia hōʻē pupu taʻata, ʻaita rātou e haʻapaʻo ra i te parau a te Atua. E, tē parau ra te parau nō te Atua, nō te haʻapaʻoraʻa ra te parau tāna i hōroʻa mai, ʻaita roa atu ia. Nō terā, nō teie mau taʻata i hana, mai taua ʻApotarupo hōʻē puta hopeʻa teie. Puta hopeʻa roa teie. Mai te mea ra i roto teie parau tāna e faʻaara mai ra, tē faʻaara mai ra ʻoia te taʻatoʻaraʻa, e tariʻa tōna, e faʻaroʻo ia. E hoʻi mai ia i niʻa i te mau parau atoʻa i tāna e faʻanaho. Nō te aha? Nō te mea i rāpae au atu i te parau, ʻaita hōʻē, ʻaita e ora i rāpae au mai. ʻIa taiʻo mai tāua, hōʻē ʻīrava mātauhia teie parau noa hia e te taʻata, taiʻo noa hia e te taʻata, i aroha te Atua i tō teie nei, i aroha te Atua i tō teie nei ao, e ʻua hōroʻa roa tāna tamaiti fānau tahi. ʻUa noho noa te taʻata i niʻa i teie parau. Ā? Mea tiʻa iho ā i niʻa i te vairaʻa, te tuhaʻa terā nā te Atua. E ʻo tātou te taʻata nei. Nō te parau nō te Atua, nō te aha ʻoia e faʻanaho ai i te parau mai terā, mai te mea ra ē, tē au ʻore ra ʻōna te mau taʻata, ʻaita e faʻaroʻo ra tāna parau, eʻita roa atu. Nō te mea i muri noa mai i teie ʻīrava, tē nā ʻō ra te parau, ʻaore au haere mai haʻavā te taʻata, e faʻaora rā. Tē ʻitehia ra tōna faʻahaereraʻa mai, nō te haere mai faʻaora. E ʻua rave tiʻa, e ʻua rave tiʻamā maitaʻi ʻoia te reira tae roa te hopeʻa, nō tāua te taʻata nei e ʻia ora pāʻatoʻa. Nō terā ʻia faʻahiti nei tāua te parau nō te haʻavāraʻa, mea mau. Parau nō te haʻavāraʻa, e riro te parau, teie parau, e parau ʻoaʻoa ra nō te mau feiā i faʻaorahia. E riro atoʻa ra e parau peʻapeʻa nō te mau feiā i ʻore i ōhia i roto teie faʻanahoraʻa. Teie nei rā, teie nei rā, e reo ia tātou ʻia ʻite ē, te taʻahiraʻa tā te taʻata e rave ra i roto i tāna mau māʻitiraʻa, e ʻere nā te Atua. Nā te taʻata iho i māʻiti tāna māʻitiraʻa. E mea pāpū mai te ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai ra, ʻoe teie pupu taʻata nei, te mau taʻata terā, ʻo tei haʻapaʻo noa te parau a te Atua, mai te tau, e te tau, e te tau, e inaha nei. ʻIa faʻahiti tāua te parau te nūnaʻa a te Atua, hōʻē parau rahi tō roto te ʻApotarupo faʻahitihia ra, te parau ia nō teie vahine, tāpaʻo i te ʻĒtārētia, e faʻahorohia ʻōna i roto ia ʻEfetia te pene 5. ʻIa faʻahiti tāua i roto i te pene mea, ʻApotarupo pene 12, tē faʻahitihia ra te parau nō te hōʻē vahine. ʻOia te parau ia nō teie hōʻē ʻĒtārētia, e ʻere e piti e toru vahine, hōʻē ʻĒtārētia teie. E ʻia taiʻo na mai tāua i roto rā te teie nei, teie hiʻaraʻa teie ʻohipa, ʻia hiʻaraʻa te taʻata, hōʻē utuʻa, hōʻē parau tāna te Atua i parau, parau teiaha tāna parau. Terā paʻi e parau ē, e tuʻu au te au ʻore i roto ia ʻoe te vahine. Ā? E rātou parau ra, e nā i ʻō ra teie parau te faʻahitiraʻahia ra. Te parau, te auraʻa mai te tau faʻahou ā, i vai noa na teie pupu taʻata a te Atua, ʻaita i hiʻa, ʻaita i peʻe faʻanahoraʻa atoʻa. E ʻua ʻite mai tātou te roaraʻa o te hepetoma nei, te parau paʻi nō te haʻapeʻapeʻaraʻa o te Atua, i roto terā taime ʻua hinaʻaro te taʻata ʻia māʻiti hōʻē ariʻi nō rātou. Mai te mea ra ʻua tuʻu rātou te Atua i te hiti, hinaʻaro rātou hōʻē ariʻi taʻata nō rātou. ʻO te Atua ʻua haʻapeʻapeʻa atoʻa ʻōna i te reira ʻohipa, nō te mea ʻo te Atua ʻua ʻite ʻōna te mau mea atoʻa e tupu. E te ʻohipa hoʻi i ʻitehia ia rātere mai i roto i te ʻāʻamu o te pāpaʻi. Maoti rā teie mau rātere, te mau rātere, te mau raʻatira, ʻo tei rave te mau faʻanahoraʻa ʻore tiʻa i mua i te Atua. Nō te reira, te Atua i tōna taui, e vai noa ʻōna i niʻa i tōna tiʻaraʻa. ʻO tāua rā teie mahana, tē māramarama ra tāua ia tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi nei ia. Te māramarama nō te ʻĒtene, e tē ʻite ra ia tātou ē, e au ia tātou i te mau taʻata atoʻa, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, e taime ia, e taime, tē huti noa ra te aho mea mā, e taime teie nō tātou nō te hoʻi faʻahou ra te Atua, e te haʻapaʻo maitaʻi ra i tāna mau faʻaueraʻa. Terā ia te tahi pāhonoraʻa iti poto i nā ia ʻoe ra, Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻUa hinaʻaro ʻoia e faʻaʻohipa i tōna nūnaʻa nō te ʻume mai i te feiā hara i te Mesia ra. Te piʻiraʻa o nā parau poro o nā merahi e toru, tei porohia i roto i te mau ʻĒtārētia atoʻa, e tei faʻaʻitehia, e aha paʻi ia te manaʻo nō tātou i ʻō nei, te faʻaʻiteraʻa teie nā merahi, te fenua, te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, i roto ia i te ʻApotarupo, pene 14, i te ʻīrava 6. Tē tohu nei te ʻApotarupo atoʻa, i te pene 18, ʻīrava 1, hou te Metia e hoʻi mai ai, e haʻamāramaramahia te fenua taʻatoʻa i te hanahana o te Atua. E aha te manaʻo nō tāua i ʻō nei, ʻorometua, nō te pūʻohuraʻa i teie nei mau ʻīrava i hōroʻahia mai tātou i teie nei poʻipoʻi? ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana nō teie uiraʻa, e aha paʻi te tahi manaʻo pūʻohuraʻa. Teie nei, tē nā ʻō maitaʻi ra te upoʻo parau, te tahi māramarama nō te mau ʻētene. I roto paʻi i te tātararaʻa e hōroʻahia ra, tē nā ʻō ra, te reira paʻi māramarama tā te Atua i faʻataʻa nō te mau ʻētene, te māramarama mau ʻo Ietu ia, terā rā hou rā ʻo Ietu e tae mai ai, tē vai ra te tahi tiʻa i roto i te Faufaʻa Tahito, nā roto mai Aperahama, te huaʻai o Aperahama, mai o ʻĪteraʻera. Nō reira, tā te Atua fā nā roto i ʻĪteraʻera, ʻeiaha ia nō te faʻahapa i te mau nūnaʻa ʻētene, ā? ʻAita te Atua e, nā hea parau, ʻaita paʻi te Atua e fānaʻohia i roto i te faʻahaparaʻa atu ia rātou, nō te mea tō te Atua hinaʻaro, hinaʻaro te Atua ʻia ora. Nō reira, tō te Atua hinaʻaro nā roto i ʻĪteraʻera, ʻia ʻāfaʻihia ia terā parau māramarama maitaʻi, parau mau, nō niʻa iho iāna, nō niʻa iho i te Atua, e tōna huru, e mea nā roto i ʻō ʻĪteraʻera, i te faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria mure ʻore, terā ia tā ʻoe e taiʻo mai ra, i roto i te ʻApotarupo i pene 14, ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi, i te maʻueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria i te vairaʻa ra, i pororaʻa atu i te feiā e pārahi i te ao nei ra, te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. Nō vai teie parau, e parau ia tātou ē, nō te pupu taʻata ia o te Atua, e parau na tātou ʻĪteraʻera, ʻĪteraʻera i tahito ra, nō te mea rā ʻua hiʻo ʻĪteraʻera i roto i tāna, nā hea parau, i roto i tā te Atua fā, nā roto iāna ʻia riro mai ʻoia ei māramarama, topa atu ra ia te reira, nā hea parau na, te reira fānaʻo, te reira hopoiʻa, i niʻa iho ia ʻĪteraʻera i te pae vārua. Teie ia, te ʻĒtārētia ia, ʻōna ia teie, te ʻĒtārētia, ʻōna teie, faʻatae nei teie mau parau atoʻa, i te mau taʻata atoʻa. ʻĀreʻa te merahi, e ʻāfaʻi parau ʻōna, e ʻoia te ʻāfaʻi parau o te Atua i teie mahana, te mau taʻata atoʻa ia i fāriʻi ia Ietu, terā tā tātou e parau ra, te ʻĒtārētia Teretetiano, tā te Atua i faʻataʻa, e nā taua ʻĒtārētia ra e faʻaʻite i te parau mau, nō niʻa iho i te Atua, nō niʻa iho i tāna ture, nō niʻa iho i tōna hau, tāna faʻatereraʻa, i te mau taʻata atoʻa. Tō te Atua ia hinaʻaro, e ʻia fāriʻi mai te mau taʻata atoʻa i te reira, e noaʻa ia rātou te maitaʻi, terā tā te Atua i ʻōpua, e maitaʻi nō te mau taʻata atoʻa i tōna hāmaniraʻa i te taʻata. Te reira ia te tahi. Teie nei, tē hōroʻa mai ra ʻoe i terā ʻīrava i roto i te ʻApotarupo, ʻApotarupo, pene 18, mai te ʻīrava 1 e tae roa mai te ʻīrava 4. Te tahi ia piʻiraʻa pūai, ʻia tae paʻi te hopeʻa roa o te haʻavāraʻa a te Atua. ʻUa ʻite tātou tā te Atua haʻavāraʻa, mai te taime Ietu i reva i niʻa i te raʻi, matahiti 1844, haʻamata Ietu i tāna haʻavāraʻa, faʻatītīʻaifaroraʻa i te mau mea atoʻa, ʻia au i tā te Atua ture, te feiā tei haʻapaʻo, e te feiā tei ʻore haʻapaʻo. E te haʻavāraʻa rā, haʻamata ʻōna, ʻia au i tā Petero parau ra, i roto i te Petero 1 i te pene 4 ʻīrava 17, nā roto i te ʻĒtārētia. E hoʻi, nā roto i terā feiā ʻo tei fāriʻi i te Metia, ʻaore rā ʻo tei parau, ʻo tei fāriʻi rātou i te Metia, e ʻua haʻapāpū rātou i te reira fāriʻiraʻa parau i tā rātou parau faʻaroʻo, nā roto i te pāpetitoraʻa, riro mai ra rātou ei mero nō te tino o Ietu Metia. ʻIa tae i te hopeʻa, i te taime haʻavāraʻa, e haʻavāhia rātou, ʻia au i te ʻohipa tā rātou i rave, ʻia au i te arataʻiraʻa a te ture, ʻua haʻapāpū ānei rātou i tō rātou oraraʻa, ʻia au i tā te ture e parau ra. ʻEiaha ei rave e ora, nō te mea ʻua faʻaora, ʻua faʻaora ʻē na ia rātou, rātou i pāpetitohia ai, e faʻaʻiteraʻa ra i tō rātou māuruuru, tō rātou ʻoaʻoa i te Atua, nā roto i te haʻapāpūraʻa i te auraroraʻa i tā te Atua ture. Te reira, tei roto te reira i te haʻavāraʻa, haʻavāraʻa nā niʻa i te ʻĒtārētia, e te ʻĒtārētia, ʻo vai mā ē, terā ia feiā, nā mua roa i tahito mai ia ʻĀtamu mā i pohe, haʻamata te haʻavāraʻa nā roto i te feiā faʻaroʻo tei pohe, e muri iho mai ʻia tae i te hōʻē taime, nā roto i te feiā e ora nei. E te manaʻo, terā ia, e hiʻohia te oraraʻa, e ʻua tano ānei, ʻia au i tō te Atua hinaʻaro, ʻia au i tā te Atua ture, mai te peu ē ʻoia iho ā, tā rātou i haʻapāpū i te taime rātou fāriʻi ai i te Metia, e vaiiho noa hia tō rātou iʻoa i roto i te puta ora. Mai te peu ra ʻaita, e tātarahia ia te reira iʻoa i roto i te puta ora. E ʻia tae anaʻe i te hopeʻa roa paʻi ia, tē taʻa ra ia tātou, terā ia tā ʻoe e taiʻo mai i te ʻApotarupo pene 18, tē ʻitehia ra te maitaʻi o te Atua, noa atu e tae roa i terā miniti hopeʻa roa, e faʻatae te Atua i teie piʻiraʻa pūai, e? Rave, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo, pene 18, tē nā hea ra, tē nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa ē, i muri aʻe i te reira, ʻite atu ra vau i te hōʻē merahi i te pouraʻa mai mai te raʻi, e mana rahi tōna, e ʻua māramarama te fenua i tōna ʻanaʻana. E te ʻīrava 4, ʻite atu ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai ē, tē nā ʻō ra mai ē, haere ʻē mai ʻoutou i rāpae, e au mau taʻata, ʻia ʻore ʻoutou ʻia riro ei rave atoʻa i tāna ra mau hara, ʻia ʻore ʻia pohe atoʻa i tōna ra mau pohe. Tē hiʻo ra ia tātou i niʻa i te Atua, terā te mea hopeʻa roa, piri roa atu i te haʻavāraʻa, tē faʻatae ra te Atua i tāna piʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa e pārahi ra i rāpae. ʻIa haere mai rātou, ʻia hōroʻa mai rātou i tō rātou oraraʻa, ʻia ora, tō te Atua e hinaʻaro. Teie ia, ʻia tae i te pae hopeʻa roa, hōʻē piʻiraʻa pūai ia tā te Atua e faʻatae ra i te mau taʻata atoʻa. ʻIa ʻite i te upoʻo parau ē, te māramarama nō te mau ʻētene. Faʻatae ia te Atua i tāna piʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa, ʻia fāriʻi mai te māramarama, e taua māramarama ʻo Ietu ia, e muri mai i te reira ra, te hoʻiraʻa mai o Ietu, e te pārahiraʻa o te feiā tē fāriʻi iāna i roto i te fenua ʻāpī. Terā ia te tahi manaʻo, māuruuru tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i teie nei mau parau, nō te mea, ʻua hora atoʻa tā tāua tuatāpaparaʻa, haʻamāuruuru-atoʻa-hia rā te mau feiā e faʻaroʻo mai ra i teie nei tuatāpaparaʻa parau, e ʻia haʻamaitaʻihia ʻoutou i te roaraʻa o te mahana e toe nei. ʻOrometua, mai te peu ē, ʻaita e manaʻo faʻahou, e tē hōroʻa atu ra vau i te pureraʻa nā ʻoe e faʻaoti mai, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ia. Tō mātou Metua, māuruuru maitaʻi ia ʻoe, te arataʻiraʻa mai mātou nei i roto i teie tuhaʻa parau tā ʻoe i faʻaineine nei. ʻIa arataʻi mai ʻoe mātou te roaraʻa o teie mahana. Tauturu mai, i te hoʻi faʻahou mai iā ʻoe ra. I te iʻoa o Ietu Metia tē pure atu nei. ʻĀmene.